Шупашкарти чукун ҫул вокзалӗнчи «Вокзал Восхол» культура проекчӗ темиҫе ҫулхи тӑхтав хыҫҫӑн каллех ӗҫлеме пуҫларӗ. 2003-мӗш ҫулта хута кайнӑскер хальхинче вокзала пухӑннӑ халӑха «Гнездо Иволги» ушкӑн юррисемпе киленме пухрӗ. 1780-мӗш ҫулта Таганкӑра пысӑк вокзал уҫӑлнӑ. Кунта уҫӑ сывлӑшра, ҫумӑрта, театрта оперӑсемпе комедисем лартнӑ. Ун хыҫҫӑн бал-маскарад концертсем йӗркеленӗ. Ҫак йӑла-йӗркене упраса хӑварас тӗлӗшпе 2003-мӗш ҫулта Шупашкар хула администрацийӗ Шупашкар Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи культура хули программӑпа килӗшӳллӗн «Вокзал Восхол» проекта пуҫарса ярать. Ҫав вӑхӑтра чукун ҫул вокзалне ҫӗнетсе юсаса хута янӑ. Ун чухне май уйӑхӗнчен пуҫласа октябрьччен уйӑхра икӗ хутчен вокзалта концертсем лартнӑ. Ҫулсерен концертсен шучӗ чакса пынӑ. Халӗ кашни ҫулах кӗркунне икӗ концерт лартса параҫҫӗ. Паллах, ку сахал. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек уявсем ытларах пулсан пурӑнма та ҫӑмӑлрах, вокзалта та вӑхӑт иртни сисӗнмӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов.